Yaya, nkai ore? Nonde bono iga yaya bono aria emechando yambwatire. Ritweng'e naye igoro yachiete ekamenta. Mechando narete korwa nyomba bwane yaye nkoretie ogonkoria okobe. Inchuo oro totatue. Moisia yao naende ime inse ino bagamba obogambi mboro nabo ogonkonya. Ee. Sawa gokora tata omino gose naritaete ne echibu yarenge, lakini nagote obosemi boria agakorera obogambi aye moche nere. Efe atokumia, inche ngoakana. Eeh gaki, inchuo monkonye, emechando mbwate nyomba yane nemekong'u. Okay. Wah! Kiandiete, inki kiandiete ngachi konyuoma? Inki kiandiete eke ngachi konyuoma? Yaani, omokungu onchandire, onchandire, onchandire. Ago agochi gotara ogende ebinto biaye, onyore abakungu bande abanoru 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 abanoru, omanya goteba ng'aki, ng'a ng'a omogaka one tari kondageria na inche nore buna omokuobo buna abakungu bande. Nkomotebia yaya gaki, ebinto ense eye ebire chisamburi chinyinge, inche komoa nonya nomogwekano mogondo omotebie ng'a ebituma mogondo ekero bisimekire, nkere ekenetu, na ekende nkere ekenyerere, amanye koumia omotwe pa, tari koigwa na igwa. Bono nachete ngakora nkamotebia bono onye gotagete onore, richibu nerimo. Ochore osarere, egere onore, gose otige. Nkamotebia enyomba nere motonto ya y'omonyamwaka ang'anyete akayetiga, nkamotebia ebiarambe mbire ime, arusie chianga ebiarambe bimoite kabisa, bimoite, yaani inche rende bimobinderie amagoko iga iga iga, egere arwe ore chidakika nke igo nere anyore kang'u anore. Akamanya koumia omotwe pa. Abarende are agataka korema, na inche ngateba ng'a ah rirorio bono omorubi one inche nkonora are, nkonora are. Ngachia korengereria naende gakorwa aria omanyete ebiarambe bia inche biramoite mpaka okonora koro korokwo nanore, lakini ebiarambe nabio biria bikomoita mono. Ng'a nkamanya goteba omo omoiseke takora ekwenda andetere chigwagwa, riria biamoitire kabisa, naende imobekere imong'ure na amache amorere egere egere rende. Na naende abimboke, nyorengera ki bono? Naende e- egento kende ngataka gotebia omorubi oyo omorubi one nkamotebia ng'aki, nkamotebia ng'a nonya na ebuku yoka egoteba ng'a enchera egochia igoro nengote pi, nengote, na enchera egochia igoro nengote, tachi koigwa. Ekero namosomera ebuku eyio kabisa nkamotebia ng'a ebuku egoteba iga na iga, ebu enchera egochia igoro nengote. Nkamotebia baba buna inche buna ore omonyerere na inche omonyerere, nabo torabase goeta ase aga aganchera agwo ekorera nakagote. Insa chinde abanto aba abanetwe nabo barabase koba abanyami b'ense eye, naki bataetere enchera eyio. Akamanya goteba ng'aki, bono mbuya omogaka gwatebire. Bono ake ekero anchera naigwa omanyete inche ng'ata omong'ina one ogokorera ekwende, abaro naende abategereri buna motwerigerereti orosiko abwo iga. Onde bwensi ore omonoru. Oboruoti bwa igoro tokorora. Egekogera nonya na ebuku yoka yatebire ng'a ki, enchera egochia igoro nengote, nabo otarore oboruoti bwa igoro. Bono nigo tobasa ko- kogania onore aye baba, gose aye tata, kaba abanyerere buna tore abanyerere iga, enchera eria ya igoro togoeta ng'a chwa, nare konyora omosani one ache ang'e obosemi, nere nabo nare koigwa buya. Karibu, karibu sasa. Mwalimu yache gakoria mogisani. Ah, abakorona nere lakini tiga tokwanani. Naende nanyorire ogwacha ogasari naki ogwekwana iga. Yaya, Eh. emechando tata mbwate. Mechando Nayaitire ki? gose na- nayarorire. Mechando ki eye omura oyo? Omanyete abakungu aba omanyete omanyete egento egetang'ani gaki mosani. Ase aya noyonde aye makworo. Yes. Omanyete makworo. Abakungu aba nonye tobabwate. Yes. Abakungu omanyete mbatongiri. Tomanyete buna ebuku egoteba omosacha ararete gochia tora chintindi, ororu aye akarosirie. Nabo yaani ore omong'aini iga tata bakogetania obongo bwao kai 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 kai. Abakungu abakungu tata ebaruete egari buna chigari chikorosiwa iga. Aba naye tocha gonsirira rende, konde migwache, Emechando yago. konde migwache. Emechando yago. Ekero natiokerire. Ah, nanyorire eriogo. Ndire rieka. Ndiri ogotete mokagana ore. Mboro gwateba ange esindano. Eh, Maete oyo ore nacha akareta aya. orori oyo. Omogaka oyo Nsabwa. Nsabwa. Eh, Narete aya. nareta aya. Orenge omotindi iga. Eh. Yeah. Akaya milioni kumi. Aha. Egento ngogotebia noche nonye eromi yane igaa, noche na amande amakoyo kweri kweri. Nabo ndoche. Roche igaa okogoro oko konde okore buya nabo Epikipiki okwa- gwakandirie ekeki kekagoita iga. Nabo ere, bono ntete egento ogokora mono. Teba aye. Momura oyo okorokwa oyonde Kemoni, Kemoni omotienyi ogo gatenenga, ntagete okore eke. Togocha kogenda torigie emioro, togende mpaka omochie oria, tobatebie ng'a rero mokwe gose mobe. Ninkobwate naende ningotererete kabisa. Moka agakonora chianga chiria atete kobeka, iga akobeka buna nambaresi. Naende obwanchani obo bokoba nyomba, inche nagotebia omura oyo gaki, kekekekekeke, egento ogokora keratokonye, ndugu yangu torochi komenya iga. Ntorara. Botuko ntokorara mogaso twarara. Lakini aro omanyete. Lakini chisese chisese chirochio nchioge sana ogo ekero chikobuga noroche roche inse ime. Esese nimanyete estyle ndachiake. Okonyiaka estyle gete Ese- Tari igo. Esese okochieba Igo tari aye nakwebereria. Tata konye konye kwang'inisire sana. Aba rende pore, ero ngochia gwakaba kang'e, eyio ne training nachiete enkong'u. Sese okoibina buna atraini. Tiga ngotebie buna kogocha gokonya. Kenya eye nonya mbari bachibwate tata. Nabarobwo nkorusia bare. Naki okorora bagokora, barabwo abakoiba bakoibera ekaramu. Lakini rende. Intwe togochia koibera mapafu. Nkoigwa ore mapafu? Igoro. Eeh, yaani nomong'aini ore naki kwayerire esukuru. Omong'aini, bono, Eh. ebirengererio binde biamanyire gontebia ng'aki, Yes. obotenenku obo nabo togotwara bwensi pi, naende nobo barabwo ibe togochi. No, ora maete ebinto bia ense eye, nonya abagoteba iga, Eh. kora egeokia kore ense eye. Kogokwa, riria okarema aria okendererete, inchera teiyo tata ogocha gokoinyora. Lakini omanyete oboeni ibe eye iga ekero kwanyenyorire, ogogosa korwa ne community. Ng'aki okorora abanto baria banyabwate, ng'aki okorora, bakoenda tata ekero Aba, egento kere narengereiri. Bakoenda ekebanda baegwe ekerogo ase obasemi. Lakini aye otabwati naki ogoikaransa amachuma okwana korema enkoro aria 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 kwaegwa chiringi ikomi. Tiga ngotebie aye bono egento ogokora omwana, ekero naende naki okerire egento eke. Aba naende nachakire nanyora otagete gonsirinchi goika. Yaya. Nyabo narorire aye. Ata inche ngogokonya. Omongwana oria nabwate ebinto sana notang'ane. Inche gocha gotang'ana. Notang'ane? Yes. Naende buna togoakwa amanyinga gakorwa omanyete gari noko aye okwe gose obe. Tiga bono nkoe chioption echire ibere. Igo orore. Chioption koraigwa. Ndarakire omokungu oyo okonya gonchana nyamote ng'a bono obotenenku bwaito ngosoa bore. Yes. Kira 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 pi kira kira tokwana tokwana amanye plan totobwata. Aye aye sweet obogima pi omosani one natigete Mombasa ochire ong'eire obosemi etachiri nere asigete ebwate ebinto ebwate ebinto ichire nyomba aye bono intwe tokore iga aba. Tware koratera amatera gete nkoranyorera ebuku iga esimi maria ebitabo biria ebinene biri big book. Egento ore. Eh, tera. Nabo ore omong'aini, naende ore omoriri pi. Amatera tata Ekero ngoteba ki ore Tebia omong'aini? ango, tebia ango, Omanyete tebia. ebinto ebi tochi gokora, Mm. nebia ogosaria. Ebiogosaria. Gaki naende toratang'ani Nyasaye tokogenda tochi kobwata. Tiga ndare ogotera okwo nkorokia aye. Tiga ndare onye kong'ira egeka. Orakorigia aye. Ndare onye kong'ira egeka ok ok ok. Gokoenda iga. Yes. Kemechando eragoetanane, tera ase obosio bwao nomosunte. Ushindwe. Ekero ngotera totonya gonkweka ebinto Egento ore okori nagotebia ogotang'ani Nyasaye naende Orende kombetera ebinto naye bono rora okwao ogotera. Naye rigia okwao ototere bono nonya obwate getae totere. Amatera ande nabo arare, okorora nokwaye kwa omokristo naende ntete inche ngosari pi. Tera aye. Emechando Tari okwo. Amatera nkororo tiga ready okoba bono nkoro okoboremu. Gose nkoria twatera ng'aki. Tiga aye. Emechando kera gwetanane Bono etosire eyio togende. Igo ororo ntera okorora. Agotera nkorarie. Korokotera ng'aki? Oko. Karati, karati. Bwana monake. Yaa bono gwachakire gonsira tiga tata ndaratera. Tiga ndarate oko. Oko aye gwachire. Mechando yense ntoyakera okwaeri. Emechando yense ntoyakera okwaeri. Mechando y'ense eye ntoyakere okwaeri, Haleluya, ntogende gotimoka.